Jadi cerita kali ini tentang sahabat baik gue. Sebut aja namanya Dani ya. Dari lahir, Dani ini tuh tunarungu atau kayak tuli lah sebutannya ya. Dia nggak bisa dengar apa-apa, dunianya benar-benar sunyi lah pokoknya. Sampai akhirnya ada momen dimana dia dapat keajaiban. Dia dapat implan buat telinganya supaya bisa dengar lagi. Kayak dioperasi gitulah ya. Nah, pas dia bangun habis operasi, kita semua kumpul dong di situ, termasuk istrinya. Pas istrinya mulai ngomong, Dani langsung nangis kejer cuy. Dia emosional banget dengar suara orang yang dia sayang buat pertama kali dalam hidupnya cuy. Kita gantian tuh ngenalin suara kita ke dia. Suasananya haru banget lah pokoknya. Nah tapi anehnya pas kita semua udah diem dan ruangan jadi sepi, si Dani malah masang muka bingung. Dia nanya ke gue, bro itu suara apa yang lagi gue denger ya? Nah gue mikir kan, suara apa emangnya? Orang ini sepi gini kok. Nah gue jawab lah, santai kan. Itu suara hening bro, emang gitu suaranya. Nah tapi si Dani malah giling-giling kepala. Dia bilang, hening gak kayak gini suaranya. Terus tiba-tiba ada suara dari luar ruangan. Si Dani langsung tegak badannya cuy. Kayak kaget gitulah. Dia bilang, nah itu dia. Itu suara hening kan? Di situ kita semua langsung lirik-lirikan. Ya aneh lah. Maksudnya kita nggak dengar apa-apa gitu cuy. Perasaan udah nggak enak banget lah pokoknya di situ. Gue beraniin diri buat denger lebih fokus. Dan pas gue sadar itu suara apa, asli bulu kuduk gue langsung merinding. Gue bilang ke Dani pelan-pelan, bukan bro, itu bukan suara hening. Itu suara orang lagi jerit di luar.